Hai, betemu baru kitai enggau video kali tu. Video kali tu deka becerita pasal keterubah Iban nemu berumah. Okey, cerita iya beketu. Nitih cerita tuai, agi kelia kitai Iban bedau nemu berumah. Maya nya kitai Iban betuaika beji nanga hari patah titi jamban pejuang. Sida beji maya tu agi diau dalam babas di kampung puang sereta sebelah sungai. Maya nya enti hari ujan, ka tinduk malam sida iya ngenduh sebelah lubang batu lubang gua. Maya nya sida beji bedau nemu enggau pengawa betanam betupi. Maya nya enti ka makai sida begiga ke jelu kampung sereta jelu sungai. Nyadi bansa bukai ke diau di ili menua sida beji tu endang lebih mansang agi ari bansa kitai laban sida bisi agi pelajar enggau penemu kena nusun pendiau diri. Penemu tu dibai ulih bansa ke bisi nampil sida baka bansa Arab, bansa Sumatera, bansa Minangkabau sereta bansa Jawa. Maya nya, Beji bisi madik tuai nama madik iya Bada. Nyadi sekali lebuh Bada enggau nembiak iya pulai ngasu, hari pan balat ujan. Maya nya ujan balat. Sida lalu mansap daun kayu lalu kena sida ngelindung diri ari ujan. Pemuas bejalai dalam ujan ti lebat, sida Bada pan datai ba lubang batu ti endur sida diau. Menyadi sida ke indu tekenyit meda sida ke pulai ngelaban ujan nya tadi enda basah. Bada nusoi ngagai sida iya, sida belindung ngena daun kayu. Nya meh kebuah sida iya enda basah laban ujan. Ari pekara tudah nyadi nya tadi, kitai Iban nemu mampat daun dikena belindungka ujan tauka panas ti lalu dikumbai kitai. Dikumbai sida maya nya dunjok. Okay. Ari nya tadi sida nyu udah biasa diau ba baruh dunjok lalu ngagai ke lalu ngasai ke penyamai sereta pengelantang idup baka nya. Dia alai sida lalu nemu begaga ke langkau ti beatap ke daun rangkai. Nya meh pun iya kitai Iban lalu nemu enggau mindah jauh agi ari lubang batu ke alai kitai diau ngelama tu lalu kitai Iban nadai agi diau dalam lubang batu. Haa kitai enda enda ngenyadi ke lubang batu nya agi ke laban udah nemu begaga ke dunjok lalu begaga ke langkau. Ari nya, sida lalu nemu begagaka dampa ti manah agi ari dunjuk. Ketegal sida ke diau dia nyau majak mayuh, sida pan berasai majak sekut. Ari nya, sida nyu nemu ngaga penaik enggau buka dampa nya besai agi ti dikumbai sida rumah. Lebuh sida baru berumah, udah sida tembu ngentak tiang rumah, hari siti sida deka nyambung baru pengawa nya tadi. Nya sida berasai tekenyit sereta alit ati meda semua tiang ke udah didirika sida nyau udah rebah magang-magang. Dicheritaka, tiga hari bejurut sida iya ngentakka tiang nya. Di entak tiang rebah, di entak pagi siti tiang rebah, hari siti pan sama mega tiang nya rebah. Sida bulih akal. Engka lubang ke ditumbak sida nya pabuk. Okay, pabuk enda dalam lah. Sida lalu numbak ke tiang nya dalam agi. Kiak baru ga sida iya pagi siti. Peda tiang nya tenggelam, mina bisi mimit ujung tiang nya ke dipeda chechukak. Ba dipeda sida nyuba techukak ujung iya aja. Okey. Maya nya sida bada ngenung sereta berundingka penyelai utai ti udah nyadi nya. Ti enda mukai-mukai, siku anak temuai datai ari kampung lalu rembus ba nalan sida ke ngentak tadi. Iya lalu nanyaka nama pengawa sida ti betugung ba dia. Bada lalu nyaut, sida iya ke dia nya deka ngentakka tiang rumah baru ke berumah kami tu pia ku Bada. Sida ka ngentak ti rumah lalu madah kediri sida iya baru ka berumah. Okey. Dia alai iya lalu nusi penyelai utai ke nyadi ngagai sida. Enti enda rebeh, tengelam ga tiang ti dentak ke kami, pia ko Bada. Pengudah ke ninga nya, anak temuai nya tadi lalu nanya, Kati tau baka nya? Iya baka ni adat kena kita berumah deh? Patut pengawa kita te enggai nyadi laban kita nadai atur, nadai adat dikena ngereja utai, pia ko sambung anak temuai nya baru. Ninga jaku iya munyi nya, Bada lalu minta ajar anak temuai adat kena berumah ngambika tau ditunda dititih anak uchu ichit ke dudi hari, pia ku Bada. Anak temuai nya lalu madahka keni ke chara nya bisi Ok, keni ke chara sida patut berumah, adat kena sida berumah lalu iya madah ke tanah nya bisi orang ngempu. Ok, nya kebuah enti anak mensia deka ngereja tanah lalu bisi pengawa ba tanah, sida enda tau enda meri tasih ngagai petara ke ngempu tanah nya, iya nya Raja Semerugah entua Raja Sempulang Gana. Bada ninga utai tusi anak temuai nya enggau lenak, iya lalu nanya, Baka ni chara tauka jalai meri tasih tanah nya? Kebuah pia bada tu berunding laban Raja Semerugah enda nyengala enda nyerupa dipeda mata kitai. Pengudah ninga Bada minta ajar, anak temuai nya lalu ngajar Bada. Ku anak temuai nya, Kejang kita deka berumah, genap iko tuai bilik enda tau enda dulu ngerembang. Tuai ke diatur dulu ngentak enda tau enda ngiga tambak burung nendak kanan lima iti enggau tambak nendak kiba tiga iti. Iya kelima nya untung orang ke lelaki lalu ketiga nya untung sida ke indu. Paung burung tu enda tau enda dianjung ngagai tanah ke deka endur ngerembang, lalu engkah ke ba senentang bilik orang ke dulu ngentak. Kejang deka ngentak, indu enda tau enda dulu ngaga enggau nyediaka perengka piring. Kejang deka ngelubangka tiang pemun, jani tauka manuk enda tau enda dibunuh. Darah iya dikena ngenselan tiang pemun enggau lubang nya. Udah tiang dientak, pating mumban ujak ke ba pun tiang nya. Udah anak temuai ngaraka adat nya baru iya madahka piring enggau darah jani tauka manuk nya jadika tasih tanah diberi ngagai Raja Semerugah ngena sampi. Nyadi repik besi, batu kuai enggau pating mumban nya laban sida nya enda rarat Taban ka ai beh ngayuka penegut enggau pengukuh rumah nya. Enti ngentak ke tiang enda tau enda dulu berengkah ba endur ke alai ngengkah tambak burung nya tadi. Nyadi, tambak burung nya tadi disimpan dalam buluh lalu diengkah ke dalam dunjut lalu diengkah ke dalam dunjuk mit. Langkau mit a. Udah nya dibagi ngagai genap iku orang ke ngentak dia. Pia mega orang ke dulu ngentak nya nitihka pun ramu. Udah abis ke pun ramu ngentak nya baru orang ke ari ujung ramu sepiak tau ngentak ke tiang sida. Udah ambis jako anak temuai nya ngajar sida bada tadi, iya lalu madah kediri deka mupuk dulu. Ha, iya ka pulai dulu, ko iya. Sebedau iya mupuk, iya madahka nama iya Puntang Raga ke datai ngajar sida ari asuh Raja Semerugah. Ambis iya bejako, anak temuai nya pen lalu lesap. Okey. Nya ari nya meh keterubah kitai Iban nemu berumah ngena chara adat ke diajar Puntang Raga. Naka tu aja video aku kali tu. Arap ke kitai ulih betemu baru ba video ti ka datai. Bye.